والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун массане. Дала йоах Къуръан тӀа: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم». Элча вайтав оаха шуга, йоах Дала. ШугӀа волаш элча венав шуга, йоах Дала. «عزيز عليه ما عنتم». Шоана тӀехьа хулаш йола хало йоккха йолаш, шуга цхьа хало хилча, из хала йолаш. «حريص عليكم», шоана тӀехьа сутара волаш, дикача хӀаман тӀехьа шо хилара сутара волаш. «بالمؤمنين رءوف رحيم», иман диллача нахаца тӀехьа кӀаьда, къахетаме а волаш, элча венав шуга, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала ба-кх хоастам иштта волаш вола элча, عليه الصلاة والسلام, цу элчан умматах Дала вай дайта Дала ба-кх хоастам. ХӀанз вай шийна чухь долаш йолаш йола ха, иштта волаш вола из вай элча, عليه الصلاة والسلام, из элча малхваьнна йолаш йола ха, РабиӀул-Аввал бутт ба-кх вайна. Лакхе волча Дала йоах ший Къуръан тӀа: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Нагахь Даьла веза оаш яхе, «فاتبعوني», сона тӀехьа дарза аьле, дӀаала царга, йоах Дала вай элчанга. «يحببكم الله», тӀаккха Далла а дукха дезаргда шо. Нагахь санна вай элчанна тӀехьа дарзе, шо тӀехьа дарзе. «ويغفر لكم ذنوبكم», шун къиношта а гешт дергда Дала. «والله غفور رحيم», из АллахӀ къахетаме а, гешт деш а ва-кх, йоах Дала Къуръан тӀа. Из элчан, عليه الصلاة والسلام, вай тӀехьадарзаро АллахӀ дукха дезаш долча дарже кхоачаргда-кх вай. АллахӀа дукха везаш, иштта волаш вола элча ва-кх вай умматан да волаш вола Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вайна из дукха везар вайна тӀехьа вай декхар да. Вай элча вовзар а, везар а, вувцар а, хеставар а вай бусалба наьха декхар да-кх из. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цаӀ кхоачаш иман дилла ма вац, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шоай дезалал а, даь-ноанал а, масса болча нахал дукхагӀа шоана со ца везе, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха укх лаьттан тӀа бахаш болча наха юкъера, эггара дукхагӀа баьхача наха юкъера, эггара чӀоагӀагӀа дукхагӀа вайна везар вай элча ва, عليه الصلاة والسلام. Из элча масса болча нахал вайна дукхагӀа ца везе, вай иман дилар кхоачаш хилац вай. Вай дезалал дукхагӀа веза веза вайна из. Даь-ноанал дукхагӀа веза веза, масса болча нахал дукхагӀа веза веза вайна вай элча. А хӀана везацар вайна из элча, عليه الصلاة والسلام, хӀана аьлча, цунга гӀолла Дала нийса долаш дола хӀама вайна бӀаргадайта хилча, бусалба дин, ислам тӀехьа Дала вай тӀанийсдаь хилча, АллахӀа дукха везаш вола из элча хилча, мишта везацар вайна из дукха. Иштта цкъа Анаса дийца хьадис да-кх, Анаса йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «أن رجلا», цкъа къонах, «سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة». Къематденах хаьттар, йоах, цхьан саго Даьла элчанга. «فقال: متى الساعة؟» аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта из къематди маца доагӀаргда, маца хургда из, аьнна, хаьтта хиннад цхьан саго Даьла элчанга, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьннад цунга: «وماذا أعددت لها؟» Ӏа фу кийчдаьд Ӏа цу къематденна, фу кийчдаьд Ӏа, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу къонахчо жоп деннад: «لا شيء إلا أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم». Цу къематденна лаьрхӀа кийчдаь цхьаккха хӀама ма дац са, АллахӀ везари, цун элча везар мара, аьнна, жоп делар цо, йоах. ТӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «أنت مع من أحببت». Хьайна безачарца хургва-кх хьо, аьнна, аьлар цунга, йоах, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Анаса йоах дӀахо: «فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم». Цу Пайхамаро аьнна долаш дола цу дешо тхо гӀаддагаш санна, цхьаккхача хӀамо гӀаддага ма дагадацар тхо, йоах. ХӀана аьлча Анаса из элча везар шийна цу кийрахь мел да ховш волча Анаса йоах, иззал чӀоагӀа гӀаддахадар тхо, цхьаккхача хӀамо кхы гӀаддагадацар тхо цу дешо мо, хьайна безачарца хургва яха, хургва-кх хьо, аьнна, цо аьнна долаш долча цу дешо иззал чӀоагӀа гӀаддагадар тхо, йоах цо. فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم, Анаса йоах из дӀахо. Пайхамар дукха веза сона, йоах цо, عليه الصلاة والسلام. وأبا بكر وعمر, Абу Бакр дукха веза сона, Ӏумар дукха веза сона, йоах цо. وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم. Сайна уж дукха безарах, сайна уж дукха безарах, се царца хилар сатувс аз, дог доах аз, аьнна, аьлар цо, йоах. وإن لم أعمل بمثل أعمالهم, цар санна Ӏамал айса ца йой а, уж сайна дукха безарах, царца се хилар сатувс аз, аьнна. ТӀаккха уж дукха безар, вай Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дукха везаш вай хилар, цун уллув лийнна болаш бола, сий долаш бола уж эздий къонахий дукха безар, царца вай хургдолаш долча бахьанех бахьан да из, Дала царца гулдолда вай. Иштта Ибн МасӀуда, رضي الله عنه، قال, аьннад-кх: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цкъа къонах виъ вена, Элчанга хаьттад цо, аьннад, аьлар цо, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Фу аргдар Ӏа цхьан сагах, цхьан къонахчох, цхьа нах беза беннаб цунна, цу нахах, бакъда цу нахаца царех дӀакхийна вац из, царца гулвенна вац из, бакъда уж нах ше дӀакхийна воаццашехь царех, царца гулвалар хинна доаццашехь, уж нах безаш ва из. Фу аргдар Ӏа цу моча къонахчох, аьнна, аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлар, йоах: المرء مع من أحب. Саг шийна безачарца хургва из, аьнна. ТӀаккха вайна боккха кхаъ болаш къамаьл да-кх из. Иштта ираз долаш нах хиннадац вай Элчан заман, عليه الصلاة والسلام, малх даьнна цу Элчан уллув лела аьттув болаш, иштта ираз долаш нах хиннадац вай. Бакъда из вай цу тоабанах, Даьла Элчанца, عليه الصلاة والسلام, цул уллув лийнна болаш бола цу асхьабех, царех вай дӀакхийна деце а, нагахьа санна вайна уж дукха безаш хуле, царца вай хургдолга укх къамаьло хьахайт вайна. Дала царца гулвалар лолда вайна. Пайхамаро цхьаькха а, عليه الصلاة والسلام, аьннад-кх: من أحبني كان معي في الجنة, со дукха веза хинна волаш вола саг соца цхьана ялсмале чу хургва, аьнна. ТӀаккха иман диллача бусалба сага цул боккхагӀа кхаъ бац-кх, цул доккхагӀа кхы дог дахар дац-кх, ялсмале чу из хилча, Даьла Элчанца цхьана гуллургволаш из хилча, цул доккхагӀа кхы хӀама, цул доккхагӀа гӀадвахар дац-кх сага. Иштта волаш вола из вай Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, из дукха везар декхар да вай. ТӀаккха Элча, عليه الصلاة والسلام, дукха веза сона яхаш, бакъда цо де аьнна хӀама хьа ца деш, цо ма де аьннача хӀаман кӀала ца совцаш вай хилча, из везара белгало хилац из тӀаккха. Пайхамар везара белгало, عليه الصلاة والسلام, цо де аьнна долаш дола хӀама хьадар, цо ма де аьнна, лорале аьнна, гаьна довла аьнна долаш долча балхах вай лоралуш, цун суннат низ ма кхоачча дийна деш, из вувцаш, из хеставеш, цунна тӀехьа салоташ дехкаш, цун вахарах вай вахар тарде гӀерташ вай хиларо, цо хьахайт вайна Элча, عليه الصلاة والسلام, из вайна дукха везаш хилара белгалонаш уж я. Духхьал укх меттан тӀа сона Элча дукха веза аьнна, из ши дош вай аларах кхоачам хулаш дац. Массадола вахар ший тарде деза низ ма кхоачча. Из Элча вувца веза, хеставе веза, цунна тӀехьа салоташ дехка деза. Даьла Элчан тӀехьа, عليه الصلاة والسلام, дехкаш долаш дола салоташ. Дала йоах Къуръан тӀа: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. АллахӀа а, боккъала АллахӀа а, цу Даьла малейкаша а Даьла Элчан тӀехьа салот дехкаш да шоана, йоах АллахӀо. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала, صلوا عليه, оаш а цу Элчан тӀехьа салот дехка, وسلموا تسليما, салам-моаршал кхайкаде вай Элчанга, йоах Дала. ТӀаккха Дала вайга амар деш йоах, салот дехка йоах, цул совгӀа Дала ше салот дехкалга белгалду вайна укх аято. Дала а, малейкаша а вай Элчан тӀехьа салот дехкаш ба. ТӀаккха Дала салот дул яхар, из вай мишта кхетаду аьлча, цун маӀан мишта да аьлча, Дала салот дул яхар цу вай Элчан тӀехьа, عليه الصلاة والسلام, къахетам цунна тӀехьа гучабоаккх, из веза хиларгахьа, сийлаленгахьа из соввоаккх, даржашкахьа лакхвоаккх аьнна, иштта маӀан да цун. Малейкаша цунна салот дехка яхар, малейкаша Даьла Элчан тӀехьа гешт дар дехар да из. Наха салот дул яхар, из дуӀа дар да. اللهم صل على محمد аьнна, Даьлагара хьесталуш дуӀа ду-кх вай: хӀай везан Даьла, элчан тӀехьа салот дала Ӏа, аьнна. ТӀаккха наха дуллаш дола салот дуӀа да из, малейкаша дехкаш дола салот, из вай элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, гешт дар дехар да. Дала салот дулла яхар, из Дала цунна беш бола къахетам, цунна тӀехьа къахетам гучабаккхар да. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу ХӀурайрата дийца къамаьл да-кх, Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشرا». Сона тӀехьа цхьа салот дилла хинна волаш волча цу сага Дала цунна 10 салот дулл, аьнна, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха хам бара сужуд даь моттиг я из, из шийна Дала шийна салот диллачоа 10 салот дулл аьнна шийга из хабар кхаьчача, вай элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, саждату шукр, хам бара деш дола сужуд даьд Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цигача метте. Вай массаре а сужуд де тоам болаш, иззал боккха ха ба из вайна а. Вайна метта дӀаоалаш атта долаш, вай дукха ха а ца йоаеш, долхаш, доагӀаш, хайша дагӀаш, мичча хьалехьа а вай Даьла элчан тӀехьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай цхьа салот вай диллача, Дала вайна 10 салот юхадулл. Цун маӀан: Дала вайна 10 къахетам гучабоаккх вайна тӀехьа, аьнна, иштта маӀан да-кх цун. Иззал боккха къахетам гучабаьккхаб вайна тӀехьа, из элча бахьан долаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна дуллаш дола салото иззал маьл лу вайна. Цхьаькха Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشر صلوات وحطت عنه عشر خطيئات ورفعت له عشر درجات». Сона тӀехьа цхьа салот дилла хинна волаш волча цу сага Дала 10 салот дулл цунна, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وحطت عنه عشر خطيئات», 10 цун къа, 10 гӀалатло дӀа а йоаккх цун. «ورفعت له عشر درجات», 10 даржашкахьа Дала лакхвоаккх из, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай Пайхамара вай цхьа салот диллача. Цхьаькха Пайхамара къамаьл да-кх, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني عن أمتي السلام». Лакхе волча АллахӀа цхьа малейкаш да-кх, йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лаьттан тӀехьа гӀолла лелаш да уж малейкаш. Сона тӀехьа дилла долаш дола, кхайкадаь долаш дола салам-моаршал сога хьакхоачашдеш да уж малейкаш, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из вайна боккха къахетам ба-кх, цу Даьла элчан тӀехьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай дилла долаш дола салам-моаршалаш дӀакхайкаде аьнна оттадаь малейкаш да укх лаьттан тӀа. ТӀаккха вайна боккха кхаъ ба из. Вай вӀалла терко а ца еш, уйла а ца еш, Дала хьадайта долаш дола, вай парз даь тӀадилла долаш долча цу пхе ламазагахьа, вай дешаш долаш долча цу ташаххудагахьа, аттахьиятагахьа, из салот а, салам-моаршал кхайкаду вай Даьла элчанна. Вай Даьла элчанна тӀехьа из салот кхайкаду вай цунна, из салам-моаршал кхайкаду. ТӀаккха Пайхамара цхьаькха къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي يوم القيامة». Ше Ӏуйранга ваьлча 10 салот сона дилла саг, сайранга ваьннача хана 10 салот сона тӀехьа дилла хинна волаш волча цу сага кхоана доагӀа долаш долча цу къематдийнахьа са шафаӀатах дӀакхувргва из, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Аз шафаӀат дергда цу сага, аьнна, маӀан да-кх вай цун. ШафаӀат яхар вайна Пайхамара тӀаоттар, заступничество, эрсий меттала аьлча, маӀан да-кх цун. ТӀаккха Ӏуйранна-сайранна ешаш йолаш йолча цу азкарашта юкъе цу Пайхамара дуллаш дола из салават цу юкъе доагӀа. Вай минот ха йоаеш болх бац, вайна лелабе атта ба, Ӏуйранна 10 салот диллача, Ӏуйра ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа ше, сайранна малхбуза ламаз дича ешаш йолча азкарашта юкъе 10 салават цу элчанна диллача, Ӏалайхи ссалату вассалам, Пайхамара кхоана доагӀа долча къематдийнахьа са шафаӀатах дӀакхийна ва саг, аьннад. Вайна лелабе хала боацаш, лелабе вай хьатӀаэцаш декхар долаш болх ба-кх из. Иштта цхьаькха Пайхамара къамаьл да, цкъа, عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال, Убай бин КаӀб яхаш вола Даьла элчан сахьабечо йоах: قلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьлар аз, йоах, إني أكثر الصلاة عليك, хьона тӀехьа салот дехкар дукха ду аз, аьнна, аьлар цо цунга, йоах. فكم أجعل لك من صلاتي؟ Айса дуӀа деча хана мел салот дийхкача бакъахьа да аз. Сай дуӀайна юкъе мел миссел салот диллача бакъахьа да аз, аьнна, аьлар цо, йоах. فقال, тӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: ما شئت, хьайна лайнар, хьайна чам мел ба дехка, аьнна, аьлар цунга, йоах. قال, тӀаккха: قلت الربع, диълагӀа дола дакъа сай дуӀайгахьа, диълагӀа дола дакъа хьона салот дийхкача мишта хургдар, аьнна, аьлча, قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. Хьайна лайнар дехка, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Бакъда хьо соввале дикагӀа ма ду хьона, аьнна. Кхы а дукхагӀа Ӏа дехке дикагӀа ма ду хьона, аьнна. قلت, тӀаккха аьлар аз, йоах: النصف, нийсса сай ах дуӀа хьона салот дехкаш аз дича мишта хургда, аьнна. قال: ما شئت, хьайна лайнар де, аьнна, аьлар, йоах, тӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فإن زدت فهو خير لك. Бакъда хьо соввале дикагӀа ма ду хьона, аьнна. قال, тӀаккха аьлар аз, йоах Убай бин КаӀбо: فالثلثين, аханел дукхагӀа сай дуӀа де, аьнна, сай дуӀайгахьа, цу дуӀайна аханел дукхагӀа долаш дола сай дуӀа хьона тӀехьа салот дехкаш аз дича мишта хургда, аьнна, аьлча, ما شئت, аьнна, аьлар, йоах, тӀаккха Пайхамаро: хьайна лайнар дехка, хьай чам бар, فإن زدت فهو خير لك. Бакъда хьо соввале дикагӀа ма ду хьона, аьнна. ТӀаккха قلت, аьлар аз, йоах укхо: أجعل لك صلاتي كلها. Деррига сай дуӀа хьона тӀехьа салот дехкаш дергда-кх аз тӀаккха, аьнна. قال, тӀаккха Пайхамаро аьлар, йоах, عليه الصلاة والسلام: إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. ТӀаккха хьа керте уйла латташ долаш дола, сагота долаш дола белхаш кхоачам бергба хьона царна Дала, ويغفر لك ذنبك, хьа къиношта гешт а дергда хьона Дала, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иззал боккха кхаъ ба-кх, иззал доккха ниӀмат, иззал боккха пайда ба-кх саго Даьла Элчанна, عليه الصلاة والسلام, дукха салоташ дехкаро. Цунна уйла латташ йола, цунна саготагӀа долаш дола хьашташ, гӀулакхаш кхоачашду цунна Дала, цунна къиношта а гешт ду Дала. Иштта Пайхамара цхьаькха къамаьл да, عليه الصلاة والسلام: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. Бусалба саго сона салам-моаршал кхайкадича, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, сона тӀехьа Дала юха са чу а дайте, из салам-моаршал юхадерзаду аз цунна, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из салам сона кхайкадаьд ма дац, салам-моаршал лургда ма дац цунга, сона са чу а дайта, аз цунна из юхадерзадеш мара, аьнна, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из а боккха кхаъ ба вайна. Тхьовра вай ма аллара, хӀара ламазагахь вай дешаш долаш долча цу аттахьиятагахь, цу Элчанна: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته, аьнна, салам-моаршал кхайкаду-кх вай Даьла Элчанна. Цигача метте вай кхайкадаь долаш долча салам-моаршала вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, вайна юха юхадерзаду из. Вайна юхадерзаду из. Из боккха кхаъ ба. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цӀермат волаш вола саг малув аьнна аьннача метте, шийна тӀехьа салот ца дехкаш вола саг ва аьннад-кх Пайхамаро. البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي. ЦӀермат саг малув аьнна аьлча, йоах Пайхамаро, шийна гарга со хьоахаваь, сона тӀехьа салот ца дилла волаш вола, салоташ ца дихка волаш вола саг ва цӀермат саг, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Даьла Элчанна тӀехьа салоташ ца дехкар из хьоахаваьча метте, вайна жожагӀате хилар кхерам болаш долча белхаех да, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из мо волаш вола саг цӀермат саг ва аьнна белгалваьккха моттиг я. Пайхамара цхьаькха къамаьл да-кх, цкъа Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, минбара тӀа хьалтӀавоалаш, ший лагӀа тӀа хьалтӀа мел воал, цкъа лагӀа тӀа хьалтӀавоалаш, амин аьннад цо, шозлагӀа хьалтӀаваьлча, амин аьннад, кхоалагӀа лагӀа тӀа хьалтӀаваьлча, амин аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший хьехам беш латташ йолча минбара тӀа ше хьалтӀавоалача хана. ТӀаккха асхьабашка аьннад цо: من ذكرت عنده فلم يصل عليك فأبعده الله. Жабраил малейк денад Пайхамар волча. Хьо хьоахаваь, аьннад Жабраил малейко, хьона тӀехьа салот ца дилла волаш вола саг, Дала жожагӀатечахь гаьна воаккхалва из. قل آمين, амин ала, аьннад Пайхамарга. قلت آمين, аз амин аьлар, аьнна. Цу кхаь аминах Пайхамаро аьнна долаш дола, цу кхоъ амин аьнна цо аьнна моттиг я, кхоалагӀа дола цо аьнна болх из моттиг я. Жабраил малейко, хьо хьоахаваь, хьона тӀехьа салот ца дилла волаш вола саг, Дала жожагӀатечохь гаьна воаккхалва из, аьнна, дуӀа дер Жабраил малейк да, амин яхар вай Даьла Элча ва, عليه الصلاة والسلام. Иштта харцахьа болх ба вай Элчанна тӀехьа салот ца дилар. Къаьстта пӀаьраска дийнахьа салоташ дукха дехкар, из суннат да, цу пӀаьраска ден лерхӀам ба, уж пӀаьраска ден уж дукха дар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга бе аьннача белхашта юкъера болх ба из. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة». Боккъала шун деношта юкъера эггара дезагӀа долаш дола ди пӀаьраска ди да шоана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فيه خلق آدم عليه السلام وفيه قبض». Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Адам пайхамар хьакхелла хьаваь, Адам пайхамар дӀакхалхаваь ди да шоана из пӀаьраска ди. «وفيه النفخة وفيه الصعقة». Зама яьлча хана оалаш дола фу а дола ди, юха къематдийнахьа нах гӀоттабе болаш дола ди, фу а долаш дола ди, из пӀаьраска ди да шоана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فأكثروا علي من الصلاة». Сона тӀехьа салот дехкар дукха делаш цу пӀаьраска дийнахьа. «فإن صلاتكم معروضة علي». Оаш дехкаш дола салоташ сона тӀехьа гучадоахаш да шоана, аьнна. «قالوا», тӀаккха асхьабаша аьлар йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت، أي قد بليت؟» Я РасулаллахӀ, аьнна, хаьттар цар йоах шоашта цу ханах. Оаха дехкаш дола тха салоташ мишта кхоачаргда хьона тӀехьа дӀа, хьо ваьнначул тӀехьагӀа, хьа дулх дохкадаь дӀадаьнначул тӀехьагӀа оаха дехка салоташ мишта дӀакхоачаргда хьона тӀехьа? Из болх шийна цу ханах хаьттад цо из. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар йоах: «إن الله عز وجل», лакхе волча Дала, «قد حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء عليهم السلام». Дала лаьттан хьарам даьд хьона, пайхамарий дулх даа хьарам даьд хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Лаьттано дуаш доацилга, уж зе хулаш боацилга, цу каша шоай боллача тайпа уж болга вайна белгало я, вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай дийхка долаш дола, къаьстта пӀаьраска дийнахьа дехкаш дола салоташ сона тӀехьа гучадоахаш да шоана, аьннад. Цудухьа пӀаьраска ди хьатӀаийча, уж салоташ дукха дехка деза вай. Иштта волаш вола вай Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дукха вувцарца, из хеставарца, цун сунната тӀехьадерзарца, из вай декхар да, бусалба наьха декхар да из. Цун низ кхоачача тайпара, вай хьаькъал дӀакхоачача тайпара цун сий де деза вай. ХӀана, цун сий даьр даькъала хиннав. Дала йоах Къуръан тӀа: «فالذين آمنوا به», цу Даьла Элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, иман дилла хинна нах, «وعزروه», цу Элчан сий даь, цун лерхӀам баь нах, «ونصروه», цунна гӀо даь хинна болаш бола нах, «واتبعوا النور الذي أنزل معه», цу Элчанга доссадаьча Къуръана тӀехьабаьзза хинна болаш бола нах, «أولئك هم المفلحون», уж нах даькъала хиннараш ба шоана, йоах лакхе волча Дала. Цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунца иман дилла, цу Элчан сий даь, цун лерхӀам баь болаш бола нах даькъала хинначарех ба аьнна, Дала белгалду-кх вайна укх аято. Цудухьа вай низ ма кхоачча, Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, суннат дийна деш, цо де аьнна хӀама хьадеш, цо ма де аьнна долаш долча хӀаманах лоралуш, из дукха везаш, из хеставеш, байташца хилда из, салот дехкарца хилда из, цун сират дувцарца хилда из, моллагӀча хьалехьа а вай Элча вувцаш а, хеставеш а, из вай декхар да. ХӀана аьлча, из вувца веза, из дӀадувца а деза вай, хӀана Дала Къуръан тӀа аьнна аьннад-кх вайга: «وأما بنعمة ربك فحدث». Дала хьайна денна долаш дола ниӀмат дувцалахь аьнна. ТӀаккха Элчан умматах долаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай хьакхелла хиларал доккхагӀа ниӀмат укх лаьттан тӀа кхы хургда мичад. Цудухьа из вай Элча вувца а, веза а, цунца кхоана доагӀа долаш долча къематдийнахьа гуллургдолчарех долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.